Selamat pagi, Shalom, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Torang baku dapa lagi di Baober pagi hari ini, Jumat, 19 September 2025. So hari Jumat, so nyanda rasa, so kote so di ujung-ujung. Kong, sapa lagi? Hei! Aduh. Aduh. Biasa. Selamat pagi. Pagi. Aduh, orang baru, Kak, baku dapa deng orang baru. Siska ja muncul memang selalu deng bato. Bagitu. Pagi bae. Kode alam. Kode alam, dorang bilang. Bagitu. Bawaan cuaca, toh? Mar biar ja kode alam bagitu kan, mar da sehat-sehat, toh? Ada sehat-sehat. Aduh, dapa lia ko maling dua-dua pintu bagi. Ukuran XXL, kong dua pintu ini. Mo dapa lia kurang sehat. Oh, betul itu. Yang tu babagini, dong bilang tu godek-godek babagini. Odoh, jang ngoni anggap. Istilah kote? Hah? Babadontot. Oh, orang Manado ja bilang, kang. Apa dang? Biar godek-godek bagini, babadondot, kata. Jadi, bafer dong bilang, kong memang kuat. Nah. Jadi, torang mo basalam jo dulu pa torang samua, pendengar-pendengar samua yang ada di rumah, di rumah saki, di pasar, di mana-mana saja yang ada babadengar ni Baober ni pagi hari ini, Sarca deng Seska mo menyapa. Mulai dari mana, Seska? Mulai dari pemerintah jo dulu, kan? Iyo. Torang pe pemerintah. Pemerintah pusat so pasti. Presiden, wakil presiden, bapak ibu menteri, ketua MPR, DPR, Mahkamah Agung, samua cumu-cumu ini. Samua pejabat jo. Samua pejabat-pejabat pusat. Nah, dorang bilang ketua-ketua deng bos-bos, odo, so dorang punya, kang. Samua. Kalau ke daerah-daerah dang, ada bapak gubernur, wakil gubernur, ada le wali kota, bupati, wakil bupati, wali kota, wakil wali kota. Eh, jangan lupa le katu sampe tu camat, lurah. Kecamatan, di kecamatan, iyo, pala-pala, kelurahan, lurah, pala, maweteng, maweteng, sapa lagi? Hansip masih ada? Ada. Ada hansip. Ada, di kampung-kampung masih ada itu. Masih ada berarti, kang. TNI Polri. TNI bilang Polri. Hansip, dorang hampir sama. Dapa inga. Penjagaan. Penjagaan. Aparat. Cuma katu hansip itu di lokal. Lingkungan. Kalau TNI Polri memang menyeluruh katu dorang. Iyo, betul. Salam jo for samua, mudah-mudahan di hari ini, walaupun katu belum secerah bagimana, dong bilang jaga mendung-mendung, mar tetap torang bersemangat. Bersemangat. Apalagi dong bilang hari Jumat, hari olahraga, hari sehat-sehat. Hari bersih-bersih. Hari manimpang-manimpang. Oh, iyo. Kang. Apalagi so ber-ber bagini. Aduh, kasiang Siska. Kiapa? Dong bilang kalau so maso di September, berarti orang Manado so banatal. Odo, iyo, kang. Kalau so malah te dari Agustus kemarin, Ta Sarca. So mulai jo di 45 sana, so dapa-dapa dengar tu lagu-lagu. Ta Sarca da lia to, tu dari Agustus dorang so pengumuman panitia Natal. Aduh, sudah. Dari Januari so terbentuk HRG. Oh, iyo, kang. Panitia-panitia so terbentuk itu. Memang so ada. Mana Om Utu dang ini? Ya, ini le, nstau le pa dia ini ada ka mana ini. Nentau. Dia rupanya, ya, Jack ini. Om Utu, Jack banya muat penumpang. Oh, Jack ada masalah, kang, ni Jack ini kurang sehat, sto Jack. Iyo. Eh, mar torang le mo basalam tu oma opa, tanta-tanta, om-om, adek kaka, anak-anak, to. Dari dong bilang nyanda cukup. Oh, bagitu. Samua kata. Musti samua, malah ada yang da ba info pa torang. Deng kata tu begal-begal deng preman-preman. Kiapa? Mo salam akang kata pa dorang le. Kong dong datang? Bagimana? Kong dong datang tantu, karena torang da salam deng yang bae, tantu dorang katu mo datang bae-bae. Iyo to? Betul, betul. Jangan sampe orang bilang, "Oh, dorang kwa preman, oh, dorang kwa begal-begal." Dorang cuma dong pe status. Mar jangan salah le, dong mo datang akang Sarca deng Siska ini. Oh, mangada akang ni dua pintu. Jadi ta Sarca dong bilang kata, ras terkuat di bumi itu selain preman, ibu-ibu. Oh, memang. Jadi kalau baku dapa tu dua itu, ibu-ibu, no? Pas no memang, semua baku kungfu dorang. So itu le katu tu bagitu ya. No, tu kehidupan katu, kang Siska. Torang juga nimbole mo bilang ya, sapa pe salah, sapa pe butul, to. Itu jalan kehidupan kok orang so atur masing-masing. Betul. Deng Tuhan katu da tentukan. Itu le, mar Lengkali orang bilang, "Aduh, garis tangan kwa itu." Betul, betul. Mar jangan ambe jalan jadi preman, no, kang. Nyanda. Jadi pengaman lingkungan. Iyo jo, maksudnya dong bilang mantan jo. Mantan jo, mantan jo, bekas preman atau bekas begal. Mar tetap jaga akang tu keamanan, to. Atau ada yang bilang cuma ja sok sadiki dang kalau ada anak-anak, dong bilang tu baru-baru, aduh, anak-anak sekarang ABG, ABG, ABG. So mulai jaga belajar banakal, to. Itu le, pegang-pegang sajam, ke sana kamari, pa torang sana, pa torang pe lingkungan, aduh. Anak-anak pranggang-pranggang. Iyo. So babanakal, so ja bapancuri, so ja baancam. So itu no, nintau mo bagimana, kang? Iyo. Serba salah le torang orang tua. Bagimana kalo torang so jadi atlet pa dorang? Aduh, da bakira, kang. Iyo, daripada dorang so biasa pegang-pegang. Atau suruh jo ba apa pa atlet anggar bagitu, to. Oh, boleh, peda. Ah, iyo, betul kwa, kang. Tu bagitu bakal dong ada dorang, maksudnya nda beda-beda jauh kwa, to. Iyo. Tu keahlian dan kecakapan dan rupa pegang-pegang piso deng apa. Baru yang suka bawa kuku, tasarce, dong pe napas to panjang. Tong suruh menyelam, bagimana? Aduh, ada hubungan apa kasiang tu bakuku? Napas panjang dorang. Au, bagitu to. Panjang skali dorang mo bakuku to, dong pe napas. Boleh itu for jadi atlet selam. Jadi so nda perlu pake oksigen di belakang, perlu. Tetap katu perlu. Pi patobo ka sana di lao atau di pinggir-pinggir jo. Iyo to. Ya, memang bagitu. Kalau ngana katu mo suka mo pi mandi-mandi di kolam, atau ngana mo mandi di pante. Ya, itu katu musti ngana pe daya tahan tubuh. Betul. To? Jang kage baru bacolo bagini, duh, baru di kaki so rasa dingin. Kong jang sampe kalau masih atau nda tidor, banyak tasarce tu dorang bagadang sampe pagi di, dong bilang batu-batu sana. Kalau di Manado kok istilah batu-batu, dong so tau tu di pinggir-pinggir pante. Dari ujung ka ujung. Itu dia, nya tidor dorang dari malam, kong dong so pi bacolo di pante. Ah, itu bahaya skali. Paling banyak korban, no? Makanya, lebe bae latihan jadi atlet selam. Mar bagini katu kan, dong da bilang kok ada depe persyaratan tu mo mandi, mo bacolo, itu musti dari kaki dulu. Dari kaki, baru naik ke lutut, dari lutut paha, baru terus dari perut ke atas. Oh, kiapa bagitu? Kong ke atas itu jangan dulu di kapala. Oh, muka. Muka dulu cuci, baru ini, apa, pundak ini sirang sadiki-sadiki. Kalau so rasa enak, baru di kapala. Oh, bagitu, eh. Makanya ada orang jaga bilang kata, kalau orang jaga anfal di rumah, di dalam kamar mandi, itu bukan karena pica pembuluh darah atau apa kan. Memang tu basirang itu nyanda iko aturan. Oh, iyo, iyo. Jadi iko langsung, ya tau jo to, rupa torang dua godek-godek bagini. Aduh, kasiang. Jang kok bilang godek. Bilang seksi kwa. Hah? Seksi, oh, godek mar seksi. Torang rupa godek-godek bagini kan ja fogado-fogado to. Fogado. Depe fogado itu torang mangkali langsung mo babasirang. Nyanda dang langsung bilang, "Aduh, musti bagini pake aturan." Nimbole, kang. Nimbole tu bagitu kata. Karena dari kesehatan itu mengganggu, karena kata dong bilang kata di saat torang ada beraktivitas, torang ada fogado-fogado, tabuka kata ini pori-pori. Oh, jadi musti dari kaki dulu. Musti dari kaki dulu, tutup pelang-pelang, kang. Jadi kalau ngana mo menyelam bagini, bakira jo. Jangan bacolo enter, Bu. Apa yang Tante Sarce da bilang, nyanda relate yang nyanda mandi pagi ini. Cuma sudah cuci muka, iya toh. Bilang jurus dua jari, Tante Sarce. Banyak tu ja bagitu. Cuma langsung colo aer. Cuma di mata, kang. Mar memang dorang lebe bagus, cuma dua jari. Hemat air. Memang katu tu bagitu, no. Memang kalau ngana mo suka katu belajar, dong bilang mo pi batobo atau mo pi bamudung ka sana tu olahraga-olahraga itu, ya memang katu ngana musti pertama katu dong bilang, apa kote, peregangan. Musti coba olahraga dulu, pemanasan dulu. Baru katu ngana mo sontong tu aer. Ah, betul. Jangan ngana dapa lia kuala, ngana dapa lia kolam atau pante, ngana langsung pi bamudung ka sana. Nimbole, kang. Nimbole. Torang kok ada bahas-bahas ini karena tong pe topik, kang, Tante Sarce. Apa? Olahraga mudung dong bilang. Hah? Mudung. Cuma mo olahraga bamudung ini kong mehong kata? Iyo kata. Memang kan kalau torang mo bacerita selam, diving, snorkeling, mo bagitu sejenisnya. Oh, sejenisnya. Jadi memang musti mahal. Iyo. Aduh, hele mo basewa kasiang. Seska, kalau kita juga pake apa kan, sedotan, kong taru jo dari mulu kong langsung memang betul-betul. Langsung. Iyo, tenggelam itu Tante Sarce. Nembole, musti katu pake depe peralatan. Nomor, oh, memang. Kiapa kang memang kong pe mahal depe alat-alat itu, kang? Itu. Baru katu kita tu oksigen sama deng oksigen di rumah saki. Eh, beda. Oh, beda. Eh, tahu, eh. Nanti mo tanya pa torang pe narasumber nanti. Depe jenis oksigen juga kan rupa ngana bilang beda, berarti laeng le depe harga. Betul, lebe mahal. Heeh, karena itu oksigen itu kong mo membantu pa torang mo banapas, toh. Heeh, betul. Kalau ngana mo pi bamudung ka sana kong baru, ya, apa, 5 meter ka bawah, ya. Jangankan 5 meter, baru 1 meter kong rupa nintau batobo, toh, ngana langsung tamudung tre-tre ka sana. Itu le. Mar banyak le, Tante Sarce, tu orang kang boleh ba berenang dang kong ba menyelam tanpa pake oksigen, kang. Ah, karena dorang so biasa. Oh, apalagi orang-orang pante dong bilang. Orang pante dong bilang rupa dorang ja bajubi, jaga baloku ikang dang. Ha, bajubi itu memancing, toh? Iyo, bapancing, mar dia bapancing di dalam. Oh. Di dalam aer dang. Jadi memang menyelam. Iyo, dia musti bamudung di tampa ikang-ikang dang rupa karang-karang bagitu. Ah, dia pake depe alat bajubi rupa besi dang. Oh, bagitu, eh. Rupa basenjata bagitu. Kong cucu dang. Dia tembak ka sana. Oh, tembak. Iyo, dia dapa lia tu ikang di sebelah bagini. Mar depe katu, depe mangael itu, depe apa kote, depe besi itu panjang itu, dia so ika. Jadi dia pe cucu ka sana, dia pe tembak ka sana tu ikang ada di muka sana. Ah, iko tahela, dia langsung hela deng depe. Oh, bagitu. Itu bajubi, kan? Bajubi. Itu dapa nintau skali. Mar dorang itu ada dong pe keahlian, kasiang. Jadi dorang itu rupa dong bilang orang-orang pante. So pengalaman itu dorang itu so biasa ka lao. To, pi mangael, pi, jangan ngana nintau ka lao, kong ngana nintau batobo le, kong ngana stel le, ngana mo pi bamudung, cuma ngana nda timbul ini. Kurang yang tahu, kan? Kurang ikang mo se nae pa ngana. Itu, no. Jadi itu katu tu mo pi bamudung ka sana itu, ya orang memang tahu. Tahu. Berarti kalau misalnya dong bilang sekarang banyak sekali masalah, misalnya atlet-atlet selam, depe tantangan mo mencetak atlet-atlet selam, toh. Maksudnya begini. Berarti ambil orang-orang pante jo, Tante Sarce. Cari tu anak-anak yang biasa menyelam pinggir-pinggir pante, kan? Sebenarnya bagitu, kang. Sebenarnya gampang kwa, kang. Mo cari bibit-bibit, toh. Mo cari orang tau-tau menyelam. Betul. Toh, ya, terutama kan tu dorang kebiasaan so hidup di pante. Toh, mar tara rasa no rupa dorang rupanya nda nge. Rupanya nda kepikiran sampe situ, toh. Bukan dong pe jurus tu mo maso di situ. Atau nda kepikiran sampe situ, Tante Sarce. Jadi tu torang dang mo rekrut atlet selam, kadang-kadang kan cuma yang so terdaftar. Iyo. Nyanda memang torang pi jemput bola. Pi lia tu skill-skill yang ada di pinggir-pinggir pante. Heeh, ada le dang tu dong ja menyelam kalau lempar koin, kong mo sampe ka dalam mo ambe tu. Di pelabuhan-pelabuhan, banyak di bagitu. Anak-anak kecil loh, Tante Sarce. Dorang ja menyelam itu, dolong skali itu. Itu, no. Jadi itu katu, maksudnya dorang, memang dorang so terlatih katu dong pe pernapasan pertama di situ dengan tu keberanian. Do, biar le ngana pe napas panjang. Betul. Mar kalu ngana nyanda ada nyali, ngana mo, ngana bakira bena, du, dolong sto sana. Nda mungkin do kita mo pi bamudung. Kalau torang gaya batu. Nyanda bisa memang. Memang itu no, musti dorang-dorang yang bagitu, musti ada kebiasaan. Betul. To, de, satu katu tu kebiasaan, kedua itu tu ngana pe keinginan. Biar le ngana pe kebiasaan, mar kalu ngana nda ada keinginan. Betul, betul. Iyo, kalu so dapa pa dorang, kong kasiang mo maso kamari pelatihan atau pelatnas, so sukses dang tu saja. Kan depe alat-alat to mahal. Iyo, so itu berarti katu musti ada sponsor, kan? Musti, musti. Ya, kasiang hele kita mo pi pa ngana, ya. Kalu nda ada tu baku kode-kode. Itu, no. Nyanda mo dapa. Maksudnya katu tu bagini, kang. Fasilitasi akang. Iyo. Fasilitasi akang rupa torang dang to, rupa tong pe anak-anak ada. Ngoni kwa so tau dang ada anak-anak yang memang tau ja babatobo, cuma kurang mampu misalnya. Kurang mampu, ya pangge ka sana. Se baku dapa akang deng tu pengurus to. Pengurus apa ini kan jaga bilang ini tu POSI, POSI, kalau nda salah. Oh, bagitu. Heeh, atau tadi da baca, da dengar di berita. Iyo. Torang kwa orang pante cuma tau cuma mudung, nda ada organisasi-organisasi. Torang nda tau sapa yang mo urus samua itu, kang, Tante Sarce, kang. Iyo. Ah, dorang itu no dinas terkait ke, to, pangge kamari ka sana, kong Depe fasilitas ada kasiang. Iyo. Depe kelengkapan, alat. Mar kalu kita kwa, Ta Sarce, pi minta jo kamari sumbangan pa tu pejabat-pejabat no, Ta Sarce. Boleh tu, kalu misalnya torang mo pi datang kong bilang, "Napa kasiang torang pe anak berbakat, mar alat-alat pe mahal." Kong tu dinas terkait dang. Oh iyo, deng dorang so pasti no. Rupa dinas apa ini? Pemuda dan olahraga. Olahraga, heeh. Nah, depe fasilitas, kang. Mar biasanya maksudnya biar akang kwa ka sana, dorang pi bermohon ka sana to. Dorang deng dorang do, dong bilang ketua deng ketua baku dapa, bos. Bagitu, eh. Boleh permohonan anggaran, napa kwa napa ya, anak buah, kita so rekrut orang-orang. Jadi mar napa no, kurang depe oksigen, kurang depe alat pernafasan, kurang tu depe apa itu, depe mo peralatan-peralatan mo pake. Salah-salah kong kalu kurang mo baku pake, abis kita kong ngana pake. Iyo, baku-baku pake bagitu. Iyo. Nya apa-apa sebenarnya. Iya, sebenarnya nyanda katu, karena abis itu kita jaga lia waktu dan kita jaga pi di Malalayang, jaga lia dorang ja latihan-latihan, ja belajar-belajar kok dorang di Malalayang kita jaga lia. Dong bilang di Tugu Boboca sana. Kang, di Boboca, heeh. Ta lia ada jaga lia dari jauh, kiapa ini ada rupa ikang da di atas, kage de ka bawa. Ah, biasa kwa pagi-pagi bagitu atau sore, tong kira le ikang kong ikang dong bilang. Orang pante kwa jaga bilang ikang gorango, ikang paus, so basar-basar. Ternyata kong ada orang ja latihan di situ. Kong ta lia dorang ada pasang tiang, dang rupa tiang bendera, rupanya di situ tampa latihan, tampa latihan, kang. Jadi ta lia dorang itu datang satu-satu so dong dong pe baju, tu seragam itu itam-itam, apa stu depe istilah itu. Pokoknya baju renang, baju selam sebenarnya itu, kang. Kong, standar selam. So ada dong pe kaki kodo, dong bilang, kaki kodo, kaki katak. Kaki itu dengan dong pe oksigen, ta se lia so ator-ator ka sana. Ya memang kalu kita mo lia memang, doh, ele kita le cuma kous bagini mahal. Apalagi tu seragam-seragam bagitu. Pakeang-pakeang yang musti mo pake dang untuk pengamanan diri tu itu tu. Iyo, betul, betul. Jadi karena mo menyelam itu di dasar laut itu, dingin skali. Iyo. Jadi kan tu dia kan musti butuh tu pakeang. Aduh, sudah jo, mo beking torang hangat. Kita baru beli baju renang for ta pe anak. Baju renang biasa, memang tangan panjang, kaki panjang, depe celana to. Kong? Duh, mahal skali baju renang biasa itu, Tanta Sarce. Baru anak-anak. Anak-anak punya, sambilang tau. Apalagi kong so orang basar, kong baju selam le. Kong baju selam. Yah, doe, mahal skali paling. Jut-jut itu no. Memang katu mahal, mar katu ka maksudnya dang. Torang juga bapikir dang torang pe generasi, to. Apalagi ini selalu diperlombakan, to. Iyo. Diperlombakan tu babagini, kong maksudnya depe fasilitas dang kong nyanda ada dang. Nyanda sama deng mahal. Betul, betul. Nyanda sama deng torang mo dengar orang, apa, bola kaki bagitu, to. Iyo. Itu ada depe klub, ada depe federasi. Kalau selam jarang skali kan torang mo dengar klub selam. Belum ada, kang? Atau so ada sto di Manado, mar torang yang tau. Nanti torang mo undang. Karena tu dong bilang kwa tu olahraga bagini kwa, dong bilang karena depe mahal sto, Siska. Sampe orang nyanda mo tertarik to. Dorang bilang cuma mo bamudung le pe mahal. Cuma bamudung kong pe mahal. Coba akang jo bamudung tanpa alat. So itu no. Sedangkan ngana cuma 1 meter ka bawah, 2 meter ka bawah. Langsung. Ngana musti mo tahang napas bagus-bagus itu. Dong bilang napas musti panjang. Langsung baku dapa. Jadi ya, depe bantuan katu itu tu oksigen yang dorang mo pake to. Muat, apalagi dong bilang pe berat le, da muat-muat. Nah, kira satu tengki itu, iyo, to, berat ada dia. Berapa kilo depe oksigen yang baru depe tengki pe barat skali. Mar kalau menyelam bagitu, so pasti harus bisa berenang, kang, Ta Sarce, kang? Musti. Iyo, jadi kang, katu musti orang yang tau menyelam lagi katu, betul, no? Tau berenang minimal itu. Jadi katu dorang so se ajar lebe dulu katu. Kalau kita jaga lia dang dorang di Malalayang sana, kita bilang, ta kwa jaga lia memang banyak skali. Oh. Banyak orang dan dorang. Kayaknya di sana ada, yang ada anak-anak, ada yang so dewasa, ada ta lia so tua-tua. Oh. Ada tu om-om, tanta-tanta yang so tua. Pikir le dang to. Itu le. Dia bilang, "Aduh, cuma le mo pi bamudung, mo batobo ka sana, kong pe mahal-mahal." Kalau Ta Sarce pe anak dang kong bilang misalnya dang lia tiba-tiba bilang, "Mak, kita mo menyelam." Coba beli akang dulu depe masker, depe oksigen, Ta Sarce mo bagimana? Bagimana depe peralatan? Aduh, da bakira kita no. Kalau sto ko ada dang tu satu. Lia, satu cuma main kasti jo dulu, Lia. Ah, iyo, kan. Olahraga, olahraga. Ah, itu no katu. Jadi itu minat orang. Itu le. Minat termasuk torang orang tua da bakira. Ya, itu no, tertahan. Kong dong bilang bagini, "Aduh, kita pe anak kasiang kwa pe jago skali barenang. Aduh, dia ko maling de pe napas kalu memang lengkali dia bamurung sampe 5 meter ka bawa sana. Aduh, lama dia mo muncul." Ternyata kote dia so batamang deng ikang-ikang di dalam. Aquaman. So baku dapa deng SpongeBob, Mister Crab. Ikang tude, deho, dong so berkenal. So baku dapa. Iyo, jadi katu bagitu, maksudnya supaya apa, supaya katu animonya masyarakat. Toh, termasuk dorang ada keinginan mo jadi penyelam, dorang mo suka skali dengan kegiatan bagini, dong suka skali dengan, aduh, dong ada kerinduan skali, mar kalu kasiang olahraga mudung bagini kong pe mahal bagini, aduh, mo bagimana? Mar nanti torang mo tanya no, bagimana tu dorang-dorang yang memang jago-jago di situ. Ta so bilang tadi ada Posi, kang. Oh, Posi Sulut. Nanti mo datang dorang di Sulut Bicara, ta Sarce. Jam 9. Nanti torang tanya pa dorang, kang. Tanya jo pa dorang. Bagimana kasiang ni anak-anak di pinggir pante, dorang-dorang yang ada di kepulauan. Orang pe keinginan mo bamudung, bamudung, mo menyelam, dong bilang. Kong tiba-tiba depe alat mahal. Iyo. Mo suka tare mo iko lomba-lomba bagitu. Iyo. Mo iko, dong bilang kwa untuk supaya katu dorang terlatih. Toh? Karena dengan latihan-latihan hari-hari, ya itu katu yang akan ngana mo menuju ke, apa dong bilang, perlombaan, pertandingan. Jadi dong bilang, so nyanda sia-sia ja latihan. Betul. Iyo toh? Mar kalu latihan, mo latihan saja kong fasilitas nda ada. Apalagi dong bilang mahal. Kong torang musti mo baku pinjam. Toh? Sharing peralatan jadinya, no, kang? Sharing-sharing. Iyo. Jadi kalu bagimana dang, kalu ada satu kelompok atau satu organisasi, coba jo kwa tampung-tampung akang. Biar jo kwa ngoni deng ngoni dang baku tamba doi kong beli tu alat. Iyo toh? Jadi sponsor, kang. Ah, iyo. Atau beasiswa juga, ta Sarce, boleh. Atau boleh permohonkan pa pemerintah daerah, apalagi torang pe gubernur ini pambae, toh, basein ka sana, bakode ka sana. Iyo toh, supaya biar bagaimana itu pimpinan-pimpinan daerah tantu dorang mo bapikir akang. Betul, betul. Karena apa? Kalau torang so ada atlet-atlet berenang, so ada atlet-atlet bagini, aduh, kong juara ka sana. Bangga. Sapa pe nama? Toh, daerah. Pertama tu daerah pe nama. Iyo. Baru kadua tu pimpinan pe nama. Betul. Katiga itu organisasi pe nama. Kaampa tu orang tua deng keluarga pe nama. Oh, kasiang. Paling terakhir dang. Paling terakhir. Nanti ngana wawancara dari keluarga mana, kang? Yang ngana kurang mo lia depe fam di belakang. Samua bangga pastinya, ta Sarce, kang. No. Bagitu. Mar katu tu anak-anak, no, yang ada di kepulauan kita bilang tadi, toh, yang jago-jago punya skill, atau orang tua yang lia dia pe anak sekarang, tapi rupa Tante Sarce tadi, akhirnya pupus harapan mama di tengah jalang, toh. Karena nyanda tercapai. Jangan, mar jangan juga menyerah, ta Sarce. Iyo. Nanti coba terus, siapa tahu boleh mo beasiswa ke KONI, ke Dispora, begitu toh, ke Dinas Olahraga. Siapa tahu dorang boleh mo kasih peralatan. Ada dukungan bukan cuma katu dari keluarga, termasuk orang tua, supaya tu anak itu kote boleh iko kegiatan bagini. Betul. Tapi dukungan dari semua pihak. Betul, betul. Supaya tu orang pe anak-anak katu, maksudnya ya, sapa katu kang orang tua ni mau tu anak-anak mo iko dong pe mimpi, dong pe harapan. Dong bilang dong pe cita-cita tercapai. Iyo toh, mar kasiang kong fasilitasnya nda ada. Kong dong bilang cuma le mo pi batobo bamudung ka sana, kong pe mahal-mahal. Iyo toh, kalau boleh pikirkan bagaimana depe solusi, bagaimana depe jalan keluar, supaya kasiang itu kegiatan-kegiatan begini, depe fasilitas itu jang talalu mahal. Toh, deng ada yang katu mengkoordinasi, ada deng katu yang mewadahi. Mar, toh? Berarti ta Sarce untuk sekarang dang ya, kalau torang bacerita sekarang. Berarti yang jadi atlet selam selama ini orang-orang kaya dorang, so pasti. Kemungkinan sto no. Iyo, kang. Karena dorang yang boleh mo bayar. Iyo toh. Kalau harga mahal bagini ya jelas tu orang yang ada doi, tajir, kasiang. Tajir, kang. Mar tunggu mo tanya, boleh mo bautang? Bayar kredit boleh. Mo se latihan ta pe anak boleh. Kita pe anak samua ko olahraga dia suka. Oh, bagitu? Ele mo menyelam dia suka. Tu mana? Tu laki-laki baru SMP, iyo. Tu, oh, cuma kemarin kalu dia so mo menyelam, tarasa aduh kasiang so mo lebe panjang dia. Oh, bagitu. Karena so tinggi, so pe tinggi, kang. Oh, jago berenang berarti dia. Dia suka berenang. Boleh, boleh, boleh. Cuma boleh mo bayar berapa kali atau berapa? Boleh sto itu no, Tante Sarje. Yang penting kwa, yang penting jelas to. Tinggal di mana, kerja di mana, kwa mo datang tagi. Karena yang penting torang baku ator bae jo to. Maksudnya kan ini katu torang, supaya katu torang pe anak-anak katu pe harapan, pe cita-cita ada tercapai. Iyo to, biar dong bilang cuma tingkat daerah, iyo, atau tingkat kecamatan, iyo, iyo, betul. Yang penting kasiang so mengharumkan nama. Bukang le cuma anak-anak pe harapan, Ta Sarce, mar torang pe kondisi daerah le, pemerintah to mo mencetak ahli selam, iyo, kong abis, so nya ada, iyo, so nya ada. Tu tua-tua ka sana so nyanda mampu mo pi menyelam, so napas so jadi pelatih samua to, dorang jadi pelatih, kong sapa tu depe pemain berikut dah. Nanti torang mo tanya pa Koni, eh. Oh, iya. Nanti mo tanya di Koni, nanti mo batanya di Sulut Bicara. Itu depe jalan keluar, apakah ini mo olahraga bamudung ini atau selam ini, kong pe mahal-mahal. Iyo. Apakah ada alat-alat yang lebe murah untuk pemula begitu to? Biasa kan kalau so pro, depe alat-alat memang yang mahal-mahal sekali, Ta Sarce. Boleh so mo pake galon air mineral dulu, kan? Cuma belajar-belajar dulu bagitu. No, dulu kwa torang pe orang tua dulu bagitu. Karena torang katu hidup di pante, kan. Kita pe rumah kwa memang baku haga bagini, so paka-paka ombak. Oh, bagitu. Jadi, torang ini biar laki-laki parampuang itu samua tau bamandi, berenang, bamudung ka sana. Cuma nyanda terus jadi atlet. Apalagi kong musim ombak dang. Waduh, bagitu, eh. Memang, eh. Surfing, surfing. Dia jaga cabu-cabu tu papang-papang tampa tidor. Jadi papan seluncur. Sana, pi barucur. Orang dapa lia orang tua kurang bapangge dengan kayu. Dapa lia tinggal di Boulevard dulu ini, kang. Ya, mar kasiang lantaran Boulevard so jadi jalang, so jadi mall. So jadi mall. Jadi orang tu hele mo pi bamudung ka sana so bakira. Iyo. Karena kalau di belakang mall-mall itu, aduh, so dolong sekali. So 50 meter ka bawah. Yang kamari-kamari jo, no, yang Iyo, kalau katu, boboca le boleh. Bagitu katu satu, nah, itu tampa mo pi bamudung akang. Nah. So nyanda jaga dapa kasiang tu tampa bapaser-paser. Iyo, kang. Karena biar bagimana kasiang torang mo pi mandi. Belajar mandi-mandi katu dulu ko. Iyo. Maksudnya karena ini pe mahal, bablajar dulu kwa di pinggir-pinggir pante, di Boulevard 2 dang, Ta Sarce, masih. Memang di sana kita kurang ja pi mandi di sana. Oh, iyo. Karena paser. Jadi paser deng yang katu, boleh katu torang orang tua mo lia tu anak-anak dapa-dapa lia. Oh, iyo. Mar kalau ngana di belakang kawasan sana, jangan. Aduh, ngana belum lia kali anak so ilang di bawah. Eh, di belakang kawasan so pake kapal, Ta Sarce. So itu lagi. Jadi kalau bagitu, aduh, memang so musti yang tu memang katu so terlatih kalau mo pi di belakang kawasan sana. Betul. Mar kalau katu tu anak-anak pemula dong bilang, masih kacil torang tanamkan bibit pa dorang to, tanamkan tu keahlian, tanamkan itu bagaimana cara mo bamudung, bagaimana cara mo baselam. Iyo to, se belajar dulu di pa torang di pinggir-pinggir, iyo. Kang. Kalau mo bakira to mo berekeng kalau dia rupa oksigen sekitar 500, depe peralatan itu mahal sekali. Juta. Iyo to. Jadi se belajar dulu pertama itu kan biar jo di pinggir-pinggir pante jo dulu. Di tofor-tofor atau di kolam-kolam dulu. Iyo to. Dorang bilang kwa memang musti banya latihan tu, Ta Sarce, karena ta pengendalian diri penting sekali. Iyo, tu dong bilang dang kalau menyelam percuma le kong panikan atau kong ngana dapa lia kamari ikang suntung basar dang atau boboca. Kong ngana bilang, "Aduh, aduh, napa dia so mo talang?" Ngana langsung naik ke atas, so nyanda jadi. Iyo, itu no. Karena di dasar laut itu bukan cuma ikang-ikang. Iyo. Dong bilang ada aros. Apa? Oh. Aros, dong bilang ada tu gerakan air dang. Tu baputar itu. Tiba-tiba. Oh. Ja baputar, lengkali itu arus itu dong, arus langsung jaga bahela bagini. Oh, bagitu. Jadi di bawah dasar laut itu bukan cuma karena ada terumbu karang, dong bilang ada ikang-ikang, mar di situ juga ada kehidupan laeng. Iyo. Terutama itu arus. Makanya. Dong ngana mo malawang akang tu arus, kong nyanda ada oksigen. Itu, no. Makanya katu dorang ada pemberat, to. Iyo, betul, oksigen itu kan berat, to. Iyo. Jadi juga itu deng tu tali katu jang. Makanya, no. Jang mo tuntun pa dorang. Biar ada oksigen deng Tanta Sarco kong so panik di dalam. Ya, so itu lagi, no. Abis tu oksigen. Jadi katu, Nimbole torang dua ini, no, dapa lia. Torang dua ini, kalau anyor langsung di Filipina. Baru torang pe tatawa ini, Tanta Sarco, so abis tenga tabung. So itu. Kong baku dapa le dagang hiu, no. Hiu kopeng-kopeng pa tong dua. Sudah jo. So itu katu tu bagitu kan perlu latihan dulu, nah. Jadi biarpun depe latihan katu kalau boleh ya, se latihan kasiang jang dulu mahal-mahal. Iyo to? Pake yang murah-murah dulu, pemula lah. Jadi tu keinginan anak-anak, keinginan masyarakat untuk mo belajar ini bamudung atau menyelam ini dengan bagus, ya fasilitas akang. Nah, torang mo tanya le pa pendengar kang, deng pemirsa. Nanti torang mo batanya pa dorang tu narasumber yang akan mo datang di sini. Nanti ngoni jo babatanya depe kelanjutan. Mar torang juga mo tunggu torang pe saran, apa torang pe keinginan. Betul. Mungkin ada pengalaman bagaimana mo bamudung supaya nyanda mehong, atau pengalaman bamudung kong yang cocoknya di mana, atau ada organisasi apa yang boleh mo tampung ini anak-anak lain yang boleh mo suka mo babamudung. Atau ada yang mo se ajar gratis, sapa tahu ada. Maksudnya bamudung bukan bamudung mura-mura, bamudung katu so bamudung memang so olahraga mehong, iyo to? Iyo, olahraga mahal, no. Biasa le ada yang mo se ajar apa, Tanta Sarce, gratis, sapa tahu kan, se pinjam peralatan, sapa tahu ada ba info kamari di sini. Atau dia sebagai pelatih dulu dang, biar cuma se belajar di paka-paka ombak dulu dang, to? Iyo, torang dua mo iko kalau cuma itu. Oh, iko maju torang dua. Kalau so maso di aer, menyerah. Nah. Bagitu jo dang, nanti sabantar torang mo tunggu, torang mo baca ngoni pe samua-samua yang ada. Di WhatsApp, SMS 082195835080, di komentar YouTube le, Tanta Sarce. Torang tunggu. Jangan lupa. Saran. Channel RRI Manado. Ah, betul, betul. Saran, kritik mo terima? Boleh mo terima. Kalau dong bilang ada jalang rusak, mo baca? Baca. Oke. Samua mengandung aer kwa ini. Oke, dang. Torang mo bale ulang masih di Baober. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat. RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ya, masih di Baober, ada Sarce deng Siska. Siska. Ada yang tulis Seska, Siskwa, pake I. Ses. Ah, jangan E, pake I. Supaya kalau baku dapa di jalang nang, ta Sarce, dong pangge sis, dong kira dang masih nona-nona dang, to. Jadi jangan bilang pakacili, ta Sarce, kalau orang tanya bilang kaka, eh. Dong bilang memang betul kaka, karena kaka pe badan ni basar, to. Namanya kaka itu, namanya kaka itu basar. Iyo, no, namanya kaka, to. Adek kecil. Beda deng tu nona. Nah, nona, biar ngana sampe tua tetap dong pangge nona. Ada kan? Nona, nona. Iyo, ada pantasan oma nona. Iyo, oma. Oh, so oma masih pangge nona. Iyo, to, mar depe nama katu tu bagitu. Jadi itu nama itu penting sekali katu. Selamat pagi, Oma Nona. Padahal so tua. Padahal so tua. Mar rupa kram kang ini tangan. Karena torang dua kwa tadi stelek kwa. Ada kwa tau-tau boleh basandar kote. Basandar boleh? So pemanasan. Eh, bagaimana? Kalau so dua-dua pintu bagini, itu le. Ya, no, eh. Bagaimana mau menyelam torang, sedangkan pegang mic so lala. Baru mau pi di pante, tong dua langsung timbul lebe dulu. Torang lia dulu, ada sto yang bergabung ini, kang. Ini, mau babaca dulu, ne? Boleh. Ini di WA ini. Pagi Ngober, pagi Ngober. Sarce, pagi Mabut, Pris. Ah, oke. Betul. Sehat-sehat selalu berdua, ne, biar ngobernya lancar. Oke, nyaku dari apa ini? Sapa itu? Neng Kyuk. Apa ini? Dari Kang Alex Yu. Oh. Lagi menepi di Sarapung di depan BRI bersama rekan sesama online. Oh, Kang Alex. Lagi di Sarapung, nasi kuning, bubur ayam, Kang Alex, kang. Jangan lupa, Om Alex, ya, dari cuma bilang, ya, nda minta, ya. Cuma mau nda minta, cuma bilang. Kode. Kalau yang mo smokol, banyak di pinggir jalan. Dari baku, baangka dari lao, ini dari mau menyelam. Iyo, biasa dong bilang kalau abis mandi pante, abis menyelam, lapar. Jadi katu memang tu menyelam bagini ya, rupa tu anak-anak tu nyanda jaga makang-makang. Bukan nyanda jaga makang-makang. Apa itu? Dorang nang kadang jaga makang. Malas. Dorang bilang kan? Malas makang. Orang Manado bilang siil bamakang. Pi tono akang jo dulu di lao ka sana se bamuding. Iyo, habis itu lapar. Supaya dia lapar kamari. Emang memang rata-rata bagitu. Iyo. Kalau orang sudah dari mandi dang bamudung bagitu. Lapar. Mo baangka kamari. Biasa mandi kolam ini no, rupa tiap minggu. Masih baca. Selamat pagi, Baober. Pagi. Olahraga mudung memang depe biaya basar. Cuma paling enak, menantang skali no, sama deng nyaku, hobi mudung biar pante kata deng bajubi ikang. Enak katu no, Om Burs. Om Burs. Oh, ada Burs ini sekarang? Burs. Burs, bukan Om Boots lain, kang. Oke, Om Burs. Begitu Om Burs, jago bajubi ini berarti, kang. Ada lagi? Selamat pagi, Tabea. Tante Sarce ini berdua dengan Siska. Sis. Sis. Selamat berlatih untuk anak-anak and para pecinta renang. Boleh jo mo baku pinjam, maklum. Dorang ada yang so suka, mar dana yang untuk beli alat-alat nyanda, apa, alat-alat tersebut. Gimana ne? Semoga ada tim yang baik hati dan tidak sombong mau membantu, baik dari swasta maupun pemerintah. Amin. Selagi nantinya ada yang dapat muncul menjadi atlet yang membawa nama harum Sulawesi Utara di lomba-lomba berikutnya. Makase. Oh iyo, betul. Yang mo cari-cari dukungan dari sekarang jo ta Sarce kang. Oh, iyo. Kase kamari sponsor pa tu yang mo berenang, mo menyelam, dorang-dorang yang banyak skill kang. Torang mo baca lagi yang ada di YouTube kali ini, yang mendengarkan dari YouTube channel RRI Manado, rupa so talewat. Ini boleh ke atas sadiki? Ke atas sadiki. Nah. Shalom, Dei Girot Mundung. Ya. Om Utu masih polo bantal sto? Oh. Kita yakin ini polo bantal kong badengar pa torang. Oh, iyo. Kang, Om Utu. Atau Om Utu sementara da belajar ini. Biar cuma di, dong bilang biar di talaga sana. Atau dong bilang di, apa kote, kuala. Tondano kan banyak kuala. Kalau Om Utu banyak air. Iyo, betul. Mar Om Utu ja bilang, Ta Sarce, kalau ja baober deng kita di sini, dia berenang di tengah jalan, kata. Oh. Apalagi kalau musim hujan, kata Tanta Sarce, tu lobang-lobang di jalan, dong cuma makin berenang. Eh, bukan kita yang bilang ya, Om Utu. Ada Ray Kardio, pagi, Baober. Pagi. Depe basic mesti nda panako air, deng tau berenang. Deng kalau selam pro, mesti ada sertifikatnya. Itu no, Ta Sarce, kang. Iyo, kalau masih amatir mo baselam, musti didampingi penyelam profesional. Iyo no, kalau sandiri. Iyo, kalau sandiri kasiang, baru baku dapa deng gete-gete, orang bilang, orang pante bilang ikang gete-gete, no, sudah. Itu le. Jadi tako. Eh, jangan menyelam, Ta Sarce, kalau sandiri, badudu jo. Cari tu tofor dang. Kong se basa rambu dong bilang. Yang penting so batono. Ta Sarce tau berenang? Tau. Masa orang pante kong nintau berenang? Kita nintau, jadi. Samua rata-rata tu orang pante tau berenang, tau bamudung. Cuma katu, ya, rupa sekarang katu, beda katu, to. Kalau masih anak-anak, memang lincah skali mo bamudung sampe berapa meter ka bawah. Iyo. Mar sekarang kalau torang so tua bagini, ya, untung-untungan kalau 2 meter, no. So musti hati-hati, iyo, no? Kang. Karena tong pe fisik katu so beda. Iyo, to? Kalau kita, Ta Sarce, ta bilang tadi, no, karena nintau berenang, to. Jadi kalau mo mandi di pante, kebutuhan foto katu di media sosial, to. Jadi supaya dong tau so berenang, dong tau, duh, to. Pernah katu ja mandi di kolam. Cuma ja se basa rambu. Cuma goyang-goyang kaki. Iyo, yang penting foto di, misalnya di Kuta Bali, oh itu, atau di kolam renang hotel bagus. Dong lia, "Oh, so mandi, so berenang dia di kolam." Iyo, padahal. Padahal cuma action today. Aduh, jang percaya samua yang di medsos, Ta Sarce. Foto-foto yang dapa lia bahagia-bahagia da berenang, nintau. Mar memang katu itu perlu, dong bilang rupa itu bukan katu cuma tu mo bamudung kong mo bikin jadi olahraga mahal. Iyo. Tapi bamudung itu juga untuk kesehatan. Ah, penting kan? Ada terapi-terapi air laut, dong bilang, air pante. Rupa kita pe mama pernah katu stroke to dulu. Kong? Ah, jadi dokter da suruh terapi di pante. Oh, di air laut, eh? Jadi batono di air garam. Jadi itu air laut itu, ya itu katu kata biking sehat. Oh, bagitu. Jadi jang ngoni jang pandang enteng. Itu ja babamudung itu ngoni kira nya sehat. Banyak no, kang, ja pi pante for mo basehat, kang. Kalau pagi-pagi pa jam 10 ke atas itu banyak orang jaga mandi di pante itu. Itu kalau ngoni lia ada yang so tua, to, ada oma opa atau ada yang stroke bagitu, ngoni lia dorang itu da baterapi. Oh, betul. Mar nyanda sampe berenang, cuma pokoknya so baturung di pante. Cuma sampe katu dong bilang ya, pinggang. Di pinggang itu. Oh, bagitu, eh. Atau dorang batidor dang di dekat paser-paser bagitu. To? Jadi itu katu memang ada depe manfaat, bukan cuma karena mo beking ngana supaya jago atau ngana ada keahlian. Nyanda. Itu juga for ngoni pe kesehatan. Sedangkan cuma bagitu so sehat, kang. Apalagi kong berenang, menyelam, waduh, samua-samua, kang. Samua sampe tu paru-paru dong bilang tu, ngana pe napas musti panjang mo banapas. Pantasan kalo abis pi di pante, harusnya hosa, kang. Da berasa kayak bagimana, ya? Lelah. Heeh, so terlatih no tu paru-paru, kan. Tu abis tu lega, no? Iyo, no. Ta tau kwa. Lengkali torang lupa kalu abis mandi bagitu dari pante, ya suka tidor. Manganto. Karena so manganto tu, apalagi kong abis bamudung itu kong ngana makang. Odo. Kana di mata. Langsung ciri dong bilang. Iyo. Jadi bagitu, masih ada mo babaca lagi ini. Selamat pagi RRI Manado, selamat pagi pendengar di mana saja berada. Nova Nender, Watu Lambot hadir. Mengenai perenang musti belajar dulu no, SMA deng kita apa, sama sto kwa depe istilah. Sama deng kita dekat aer, mar deng batobo nentau. Salam sehat apa, salam sehat semua. Salam sehat juga, Ibu Nova. Semoga RRI jaya terus, Baober, mantap. Mantap. Betul, betul. Musti latihan, no, Tante Sarce kang. Samua musti belajar. Samua musti belajar. Kalau nyanda belajar, nyanda akan mo jadi. Kalau sekarang coba pikir tu, peralatan mahal, mo bamudung mar mahal ini, Siska. Belajar, belajar dulu depe spanggal-spanggal, atau belajar, belajar dulu mengenal air. Iyo to? Betul. Jang ngana nyanda belajar mengenal air, tu air laut kwa dengan air kolam beda. Oh, depe rasa? Depe berat, depe rasa beda. Oke. Kalau kata air laut, baringan. Oh. Karena mengandung garam. Kalau air kolam kata berat. Oh, jadi kalau banyak latihan di kolam, so musti ada adaptasi deng laut lei, kang? Iyo, bagitu. Oke, oke. Jang ngoni beking sama, karena depe situasi beda. Oh, iyo, beda. Kalau kolam katu ngana da takurung deng beton-beton. To, pake tehel warna-warni. To, mar kalau di lao, aduh. Aduh, ada tu arus tadi, to. Ada tu arus, ada tu dong bilang ada terumbu karang, ada tu ikang-ikang dong bilang ada ikang bagus, deng ada tu ikang panjaha. Oh, ada. Ada tu ikang baracung. Tu mulu tajang. Iyo. Apa tu itu, eh? Dong bilang bulu-bulu babi. Oh, bagitu. Istilah orang Manado. Bulu-bulu babi. Duh, bae-bae. Baru ada dong bilang apa kote, tu popeda. Popeda? Dong bilang apa tu, apa kote itu rupa, sama deng nama makanan, rupa kang? Apa? Iduh, apa ini kang depe nama? Itu kwa torang so bahasa mana? Ikan pari? Bukang, bukang ikan pari. Ikan pari laeng. Apa kote ini tu, rupa dang jeli dang. Oh, ubur-ubur. Ubur-ubur ikan lele. Mar ikan lele hidup di kolam. Torang baca komen dulu, le. Ada Nona Julita Rompas Tondano. Aduh, lengkap skali dia pe nama, Tante Sarce. Coba baca dulu. Dia pe nama Nona Julita Rompas Tondano, fans RRI Manado. Aduh, panjang skali. Iyo, nona-nona ini, kang. Selamat pagi, Tante Sarce deng Kaka Siska. So bilang kok ada yang pangge kaka, nda percaya. Memang, betul. Cuaca di Gianyar Tondano sangat cerah, mantap. Itu topik, no, kalu orang bancubi jago nyelam, mar dorang kadang so pongo, mar dapa ikang banya. Itu jo ne, dada bae. Maksudnya bagaimana, Tante Sarce? Terlalu banyak menyelam. Memang katu orang yang jaga menyelam, bukan katu mo pupus harapan, eh. Oke. Biasa tu orang ja menyelam itu ja babajubi bagini, memang dong pe talinga la so jaga pongo, no. Dari? Karena dorang baku apa deng air di bawa dang. Oh, pengaruh kata kwa. Oh, apa begitu, kang? Jadi dong pe gerang telinga itu dang jaga apa maksudnya so, ya tale so nintau mar. Memang rata-rata iyo. Rata-rata kalau kata orang menyelam so sampe di bawah itu, itu keadaan talinga akan terganggu. Oh, bagitu, kang. Mar katu nda apa-apa, mar ini katu ya. Kang, nimbole le katu torang mo bilang ko nimbole anak-anak menyelam. Oh, ko nimbole menyelam karena itu, kang. Biasa kan ada pelindung talinga le to. Ada, walaupun ada pelindung talinga. Ujung-ujungnya doi. Memang. Masih baca. Pagi, Bu Sis dan Tasar. Pagi, bae. Perihal olahraga mudung atau menyelam, kalau nda salah inga, kita le dulu pernah jadi atlet selam. Oh. Kong so pernah iko pelatnas. Iyo. Kong dapa inga, kita pernah iko tu kegiatan menyelam di Raja Ampat. Doh, mantap skali. Gaga skali no depe ikang deng karang. Pas kita so lebe dalam menyelam, kita dapa lia ikang hiu. Wih. Pas kita taru kira-kira, kita taru kira bae-bae tu hiu pe muka, sama deng kita kanal. Tiba-tiba hiu datang gigi kita pe tangan, kong tabangun jaha kita. Maitua kote se gigi kita pe tangan. Itu jo. Sapa dulu ini? Depe inti mehong itu kata, tu olahraga itu. Ngomong-ngomong, kapa tu ubur-ubur jadi ikang popeda? Dari Om Gode yang ja mangapu. Sama popeda, sama popeda dia kalau masa. Kita so dengar serius, so dengar butul-butul, kira le butul. Ternyata kote cuma di mimpi. Cuma di mimpi. Masa kwa hiu sama deng dia kenal kata? Ada le bagitu. Mar bae hiu nya kopeng-kopeng dulu. Hiu muka manusia ini pe ngeri le. Itu no. Memang katu tu babagitu kang. Torang juga katu, walaupun katu torang pe keinginan dang. Kiapa? Tong pe keinginan besar skali ta itu no katu kasis. Kalu bacarita kong tu mahal-mahal dang. Iyo. Iko ilang kwa tu keinginan. To? Iyo. Apalagi oras-oras bagini, so berber, kong tanggal-tanggal tuur, aduh. So ba ukur-ukur dulu, karena mo pake Desember, dang. Laeng le katu da bawa simpang doi for laeng. Ah, itu no kurang baku ator jo bagimana, kang? Ini anak. Kalau ada klub atau tampa-tampa yang mo kase-kase latihan pa anak-anak bagini, apalagi mo cari bibit-bibit baru, to? Betul. To? Jadi itu tu bagitu. Kase info kamari. Kase info kamari. Posting di medsos. Jangan talalu mahal. Atau boleh mo baku ator satu tahun berapa kali bayar. Yang penting lunas. Iyo. Pokoknya depe kelar pa satu tahun ini dia musti lima kali belajar. Iyo, jadi kalau ada info, bulan ini musti berapa kali belajar, ya baku rekeng jo no di situ. Mar biasa ada, bukan se ajar bakredit, ta Sarce. Mar biasanya pembiayaan itu kan cuma for elektronik, kan? Lain kali kan torang ada rencana. Dan rencana itu torang so anggarkan. Kalau rencana itu ada depe anggaran, torang so anggarkan to, oh ini biaya ini, biaya rutin bagini, biaya rumah tangga bagini, pembelanjaan bagini. Mar kalu kage-kage kong tu anak bilang bagini, "Ma, napa ta pe tamang so iko tu ja babamudung di sana? Ma, kita suka baku iko." Ta pe anak itu pambaiko skali. Tamang bermain, apa, iko olahraga futsal, dia iko. Kong ta Sarce bli akang. Dia taekwondo, dia iko. Kong doi bukan sadiki kita jaga bayar. Doi samua. Kita musti mo bli depe seragam, mo bli peralatan sandiri. Kong sampe dia mo bilang bagini, "Ma, kita so mo iko menyelam." Kong bagimana, Ma? Jadi dana tidak terduga. Ya, itu. Tiba-tiba anak minta. Tiba-tiba to. Nimbole bafeto. So itu. Usahakan. Jadi terpaksa cari. Pikiran baputar. Baputar, eh. Baputar, cari bagimana. Selama masih ada koperasi, aman negara. Masih baca, pagi Tante Sarce, Tante Siska. Cuaca Langowan cerah. Sebelumnya mau ucapkan selamat buat Noni dan Nyong Sulut. Ya apa? Bernanda Paparang dari Sangihe dan Ariel Wawon, apa? Walondo dari Minahasa. Selamat menjalankan tugas. Memang berenang sangat penting, apalagi ketika berada di kolam renang dan di pantai. Mar rupa kita berat badan so susah skali mo jadi tau. Padahal jaga lia-lia itu tau berenang asik skali. Iyo. Bulu-bulu babi ada tu, apa, berbisa, ada tu enda. Oh. Waktu lalu torang pi pante Triple M. Ada bulu-bulu babi, ada beberapa yang ada tacucu dengan tu bulu-bulu babi sampe kurang ada toki-toki deng martelu sampe kaki jadi bangka. Oh, bagitu. Jadi so musti hati-hati juga. Makasih dari Ibu Grace. Oh, bagitu Ibu G, kang. Ada yang babisa, mar ada lei yang nyanda. Mar namanya kalau so kana bulu babi, tainjang deng bulu-bulu babi, itu memang saki skali. Bahaya. Mar kalau orang pante tau kwa depe pencegahan. Dorang se angka tu kaki dang. Kong? Kong dorang toki-toki deng batu. Rupa tadi Ibu G da bilang, kang. Toki deng batu sampe ancor depe tulang bulu itu. Duh, belum pernah. Karena depe tulang itu kwa tulang goros. Duh, keras dang. Keras. Rupa tu gonfil pe batang. Kong kalau tatinggal di dalam kuli? Ah, itu no, torang musti toki. Toki se dia ancor dang. Se dia ancor itu, dengan dia ancor begitu dia mo takaluar. Mo takaluar. Oh. Jadi kalau ngana mo paksakan sis, ngana mo paksakan dia mo kaluar sandiri, ngana mo hela atau mo pake apa, nimbole. Nimbole, musti toki. Musti toki. Duh, toki deng batu dang. Bahaya. Ah, itu mangkali kaki sampe bangka. Gawat le kote. Masih ada ini ja babaca. Boleh, boleh. Coba mo lia. Kalau masih ada waktu torang, tenang. Sampe malam kok ini tong dua. Masih banyak, kang. Atau coba di SMS. Biasa ada le yang bagabung di SMS. Nyanda ada. Nah, pokoknya samua so Memang so bagitu katu, no. Jadi katu so tau. Olahraga apapun memang kasiang musti butuh depe peralatan, to. Biar le dong bilang cenge-cenge, tetap ngana mo garis pake kapur. Kapur, ataupun pake tali. Begitu juga. Apalagi ini bamudung. Iyo, to. Memang katu dong bilang, ya, cuma le kwa pi bamudung le kwa. Mar memang betul katu, no. Selain katu, torang mo blajar olahraga bagini, ya memang torang harus pikirkan, no, bae-bae. To? Depe peralatan sama mo dapa dari mana? Peralatan mo dapa di mana? Betul, betul. Memang mungkin so ada jaga jual no katu kang. Ada toko-toko yang menyediakan. Tetapi kalau kasiang rupa torang ini nyanda mampu mo bli. Toh? Jadi kalau boleh kasiang, ya baku-baku mangarti. Baku-baku. Mudah-mudahan sih. Bakode ka sana. Boleh. Kalau kita langsung mau bilang ya bakode, Tante Sarce. Bakode. Musti tu yang, ya, yang rupa kita bilang tadi, yang mau cari-cari dukungan berapa tahun ke depan, dari sekarang juga kasih perhatian pa torang pe anak-anak yang butuh memang tu beasiswa, sponsor. Baru jangan ragu-ragu le, kalau memang skill ada, orang tua lia tu anak kong lokal so juara-juara, dia so antar sekolah atau apa, datang ka KONI. No. Apalagi torang sabantar di Sulut Bicara, depe topik kan sama. Tantangan mencetak ahli selam. No. No, depe tantangan ini, no. Dong bilang peralatan mahal, bagaimana ka apa noni boleh mo sadia akang, mo fasilitasi akang pa torang. Kong ini noni ini so blajar so dia. Kan dia so baku ator bae deng jago dia. So baku ator. Jadi nanti ada sekretaris Pengprov, coba ke atas sadiki le, POSI Sulut, Bapak Nelson Uwada, yang kenal-kenal Bapak Nelson, badengar, eh. Badengar. Baru ada le ketua panitia cabor selam Porprov Sulut 2025, Bapak Novi Kambong. Oh, terkenal-terkenal dorang ini, ketua-ketua, sekretaris, ketua, nyanda ada anggota ini. Nanti bagabung di Sulut Bicara, kong batanya pa dorang bagimana. Nanti noni yang mo bawa, kang? Noni le sampe tua masih noni-noni. Iyo, noni-noni trus-trus. Kalau noni-noni ini kwa sampe tua tetap noni-noni. Tetap noni depe nama. Jadi memang bagitu, no. Kalau memang katu perlu, memang tantangan, no, bagi torang, apalagi torang sebagai pemerintah, kang. Karena untuk mencari bibit-bibit unggul, mencari bibit-bibit baru itu, ya memang suatu tantangan. Betul. Bagaimana torang boleh memfasilitasi, terutama pemerintah. Iyo. Bagaimana merekrut, dong bilang tu anak-anak muda, tu bibit-bibit baru. Jangan lupa di pinggir pante, orang-orang yang tinggal di kepulauan. Iyo, memang dorang itu datang akang. Bukan katu lebe jago. Iyo. Tapi dorang itu dong bilang ada skill. Ada skill. Aduh, ada kemauan, kemampuan. Tanpa kursus, langsung deng alam dorang baku dapa, kang. Cuma kasiang, lantaran kasiang nyanda ada alat, terpaksa cuma karja mudung-mudung sampe basar kamari jadi tukang babajubi. Lengkali le tu informasi Tante Sarce nya sampe pa dorang katu. So itu. Jadi lewat RRI le katu dapa dengar no sampe sana dong so lebe tau. Bagaimana dang dorang mo cari tu tampa menyelam? Betul. Bagaimana dorang mo belajar menyelam yang memang, yang akan dilatih oleh orang-orang profesional. Betul sekali. Toh, yang punya pengalaman, yang dong bilang mo jadi dong pe guru. Iyo, pelatih. Supaya katu memang dorang katu mo datang nyanda sia-sia dong bilang. Iyo, karena so didukung dengan peralatan, no, itu. Betul, so jauh-jauh dari pulau katu Tante Sarce kong mo ka Manado kong cuma sia-sia, kang. So musti diperhitungkan samua. Memang. Jadi, bagaimana torang ada kerjasama masyarakat, pemerintah, termasuk katu yang mempunyai keinginan, kemauan untuk mo iko ini olahraga ini bamudung atau olahraga selam ini dengan fasilitas yang dong bilang walaupun katu mahal, ya yang penting kwa dong bilang boleh dang dorang mo jadi bagitu. Orang tua le kang, anak-anak yang badengar ini Tante Sarce kong memang ada depe skill mar kurang mampu tadi kang. Cari-cari jo event, acara-acara lomba iko nasional atau daerah, lokal. Kong low budget no, cari, pokoknya internet sekarang kan banyak sekali informasi to. Betul itu. Deng masih banyak orang bae. Trik. Ah, betul to. Torang dua ini pambae skali. Aduh, biar cuma antar di pante boleh. Self claim depe nama itu. Bae-bae, pang tatawa, sejahtera, sehat, apa le Tante Sarce mo kurang? Samua, samua. Kasiang. Oke, bagitu jo dang torang pe pembicaraan di pagi hari ini. Nanti torang baku dapa ulang, mar jangan lupa dengar. Yang penasaran, yang mo suka iko olahraga ini, menyelam atau mo bamudung, depe cara, depe peralatan bagimana, atau mo baku dapa deng sapa, atau mo di mana torang mo pi latihan akang. Samua. Nanti baku dapa sabantar di acara Sulut Bicara. Ne? Bagitu jo dang. Iyo, oke deh. Nanti torang mo baku dapa ulang dengan pembahasan yang berbeda, dengan hari yang berbeda juga. Oke? Oke. Dah.